Izibongo zikaMbandeni kaMswati. Lezo nyoni Josiah bozibekisa zihamba nenqungqulo kaMavuso, umfana obuza izindaba kufa kwamadoda, nalapha bayasha bashele ezindlini, upemulo maguma, kosala izimpahla, kosala zenzana, zosala zihawula, inqungqulo ibhula amaphiko, ingudlamini aqhuba izinkomo, aziqhuba ngendlunkulu emakhala. Lezo ntombi ezikaNgcosho zithi ayisamfungi, zithi usengcubingeni lusiba liventengu nolivendla zibathwa olwebhibhi inkulu zengungundlovu, sinxa sikhuluma sinamlomo, sinjengeke lona lisemanzini, lingezwa qiva lingezwa langa, sifuba vungama iminyakanyaka, nabazavela osikhanda sivungama, linceba ulubukele kundongande emhlukulweni, nabakuhlaba fuwaboludonga kuhlatsha ngawama ngiguquka ingubo zabelungu, uluphangweni kulazinde kumakakamela, dundumela ngothi nomgobo oluhloma amandanda lubuye lunduzele, ngoba kusindile mina kwangwane kwimihlambi yezimvukwane, lithole limbhobho lingangudonde ematholeni, madeya kandaba wade izinkabi, wathenga amajaha, wathenga imokama kahoho, wabona ukuthi amadoda asahambile ngale, amehlo asicenge abuya ngaphesheya, wafana nezingisi zikamambila, zona zidla zesula imlomo, ngesanga amahwaqa ngiyakhona, koba imbanjana edliwa zindlovu, izindlovu ngeza kamkhabela, bangakwezinde umaphakamela, ulukhwezi umabhula, lapha kudla imihlambi, kudla bongangaze kambhoke entonjeni, kobhehe kwako onjengokombango kaphaswako, usuthu onhlangande kwabaqaqalile baqaqombobo empumulo, umbambile ukembisa inyathi phakathi kwesikhonyane namahalinyawo, wabamba ungqilikajana amakhubalo azadliwa khona kaMswazi, ijuba lisuka negoda lapha phezulu, usile wena waphakathi, usile gaca lidla basongi bezitha, sinilinde phakathi eyeheni Mswati ngezi kanjelu, ngimba ngimesabe nelwezigini wakathabede, bathi undaba kanye kubona undoba unamanga kaZulu, umaqanika ageze ngenyonga yezulu, amakhosi ageza ngentelezi, ayethe wena waphakathi.